Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng zeng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá. Dèni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 41 ciq kèní 44 ciq vdùng taqkèní íe. Yerusalem dvpvt Yesu ngø we mòngkà tiqciq vzv̀ng røshìlv́m waí. Yesu nø Yerusalem svng tuqlv́m wáshì la ngí wamà svng yv̀ng bǿà ke wamà dvpvt ang ngǿ lú ngì nø yadø wae. Wamà nàe, dèni nà svng mòngzv̀l lòng èlá ngā atnì pè svng nàí èsháò pa í nìnø shvla we. Iwe vkvt nø nà ne taqkèní dvgøqshaq íá mì. Nà ngø̀nshà rìí nà gùrhømhøm zv̀lzùng vrá ngò nø èwā ngvt we angni tuq raqe. Gvrayí ètìn daq we rvtø̀ svng nàí mèmvshá lò rvtnø nà nvng nvcèrì svng nø vbā tø̀m høq shènalnøng nø èshvt bǿnønge. Nà svng nà rvng yà ngì we lóng werì gø màrv́lshaq tiqchv̀ng gø màmvzā ráò wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma rvtø̀ wa we nø nàí tiqchv̀ng mvdv̀mø tvríshì we cvgvt angdv̀mrì mvdv̀m téwa luqe. Rvtø̀ wa we nø dvcv́ma lòng í ma, mø̀íni dvbéa lòng í ma wa we taq mvdø̀ng nø nøngmaq cúnshaqì dìì we mvdv̀m taqø gvzà vchaknge. We mvdv̀mø nøngmaqò lvpat yv́ng mvkǿm mvdøprì rvtø̀rì nøngmaqò lvpat yv́ng gvray svng gadv́ngte v̄le ma wa lòng gø gvzà ni vbá we íe. Døngman we mòngkà taqkèní gø rvtø̀ svng Kronos nvng Kairos wa vní lòng vwv́rshìe. Kronos nø béá mì we angwà angni rvtø̀ nvng nàyìrì í nø Kairos nø gvray svng shvrúng we rvtø̀ chutchv́ng lòngò angnirì 2 Korintu 6 tut 2 ciq gvray svngò chutchv́ng lòng tvrà rvmv́ng zǿng taqø di nø cúnshì we rvtø̀ angnirì íe. Nøngmaqí nø angwà nár rvtø̀ angnirì svng dvjà angpv̀npv̀n taqkèní yà ngì padø gvray svngò jéjú rvtø̀ angnirì svng gø dvdvm vshat nø vpǿ shvring vdue. Vkàngpè Yesu nø vsvng mvme dvpvt dvdvm vshat nø necì vla yà ngà. Wervt angí nø gvray svng tuqlv́m rvtø̀ angnirì svng angmaqí mvsháò rvt íe wa dvkv́m nø shø̀n yà ngì. Kristu Yesu gv̀r yà ngà dang nvng tiqdø tuq ra we chutchv́ng lòngò nv̀mlat gá lòng svng vsvng rìí dvdvm mvrǿn mvcíng lú ngò. Chutchv́ng we Mesia gvrayò rvtø̀ angnirì nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ kaq gòngá mì vhøm ráì dang svng vsvng mvmeí nø mvcíng mvrà yà ngò. Tvrà svng vkvt dø mòngkà taqkèní nøngmaqí tá lú nìe, shá lú nìe. Wervt vkàngpè gvray gvsvng shvrúng we jéjú angnirì taq døngman dø cúnshì nø shvkse wáshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lv̀ngré lvpat taq shá rà we mvtú kà pungwà kà kèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Sholaq lvpat wa we mvril svng tuqvm we kvt màbóng we lvpat tvrà dvjà angpv̀npv̀n lvpat zaqle tvrà svng ngvng rà we sholaqrérì dvpvt paqzí kà pungwà kà svng gø cíngsha nø dvtøpshì cv́n dvgømshìlv́m vshøpshì shvla we íe. Wekàrì nø tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwashì vsvng tiq gǿ svng èyv̀ng ngà nò dvgvp lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng nvng we lvpat tvnù mvnggá mvgvlshì vsvng wa lòng yùlyùlcè kèní yv́ngshálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá wa we mvl vsvng tiq gǿ nø bv̀nlì tiqpv̀npv̀n dèzv́r lú ngò we kvt shòshò wa wáshìlv́m tvlē ang dangdang kèní dvpè we mvrà la we cip la we angpv̀npv̀n kèní yv́ngshì longe. Udø í rvt yadø í rvt wa we cip la nø dvpè we kàrì yv̀ng màdvt shǿnshòw vsvng íe. Lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ wa we nø kadvgvp gø kadø í we dvjà taq ínìgø vtiqshì we dvpè we cip la we mvl bv̀nlì døngjá mvdv̀m kùngà zv́ngshì nø wá dvzaqshì longe. Jón lúnlv́m tvrà svng lún høq dvzaqshì longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà bv̀nlì wàng tvrà taq kadvgvp gø vtiqshú dvpéshú mèwáshìni wedø dang vrv̀m taq vtiq we dvpè we vsvng nø dv́l vsvng lvgùn vsvng rìò laqyà tiq lòng ni íe. Vni lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì. Kagǿ nø lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng í we mø̀í we svng rvcv́ng shálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kagǿ nvng gø dvløt we laqyà nøt mvcø̀n mvvl vdè góng vdè wa dvløt nø dvtøpshì we íe. Ngà vdè nø cáni nvng dèni kadø vsháy lóngà wa we nøt mvcø̀n kèní vdè góng vdè dvtøpshì longe. Inìgø lvpat mvnggá wa we tøptøp wa mvvl vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng kaq dvløt we ngàí ang svng dv́ngké ràe wa we nøt mvcø̀n laqyà kèní dvløt long we laqyà wáshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà taq tiqdv́ng vsvng kaq dólúne wa we mvdv̀m vdèò dòng nøt mvcø̀n svng vdèí øp dv́ngshìlv́m nø téwa vchak we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvløt shø̀ngjunglv́m wa lòng tvlē vdè góng vdè dèniò ngà vdè lvpat nvng nvpni rvtø̀ taq ngà vdè kadø vsháy lóngà wa nø dvløt dvtøpshì lòng nø mvdø̀ng ni íe. Vshø̀m wa we taq vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vdèò dvpǿ vdèò ngór dvgùng vhánglv́m dvpvt tiqdv́ng vsvng kaq shvyǿm we vsvng rì gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng tiq gǿ wa we nø vsvng shvngbe svng vpǿ we laqyà gv́lshìe. Wedø vsvng shvngbe kaq vpǿ we nøt gv́lshì we nø vdè góng vdè svng gø dvpǿ dvhangshì we tvrà íe wa nø vtoshì we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvngò dvgùng svng yv́ng mvtv̀m nø shvyǿm we laqyà wáshàòe. Vbì taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà wa we nø nv̀mlat angmè puqwá kèní shøq bǿò rvtø̀ kèní pv̀n yv̀n cv̄nshì we bv̀nlì wa nø cúnshì rà we íe. Lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì nø lvpat cúnshìe. Cv̄nshì nø tvmø bv̀nlì taq rip we cv̄nshì we tvrà tvyø̄ vdòng taq vsvk te nø shìni høqshaq cv̄nshì rà we tvrà kèní lvpat dvtømshì we íe. Lv̀ngdø̀m pungwà kà wa kà taq vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshìe. Vsvng shvngbe dvpvt gø vdè nø rv̀mnvng shvlá tiq gø bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Rv̀mnvng rv̀mchvng luq we nø lvpat tvrà shvlálv́m dang svng téwa waq dvzv́r we gø íe. Vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt vdè tiq gǿ taqkèní gø vsvng rì mvdv̀m shvla we mùng nø shv̀r we nøt mvcø̀n laqyà gvlshì lún rà we íe. Vdè nø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá tiq gǿ ku vl lún we tvrà kèní lvpat mvnggá te we svng vtànlv́m vchak we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ wa we nø vdè góng vdè gø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng shvlá tiq gǿ bǿn lúnlv́m mvwáshì. Rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá rì svng gø lashì nø vzø̀m we mvwáshì lòng. Wervtnø vdèò lvpat tvrà gø tvnù mvnggá wa we te we cv̀m we dvtøpshì lúnlv́m dvpvt tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwáshì. Vní lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì wáshì mvdaq. Vshø̀m vdèò dvpǿ svng vdè dvhv́ngshì ràe. Vbì lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Pungwà vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshì ràe. Vsvng rì dvpvt rv̀mnvng shvlá bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe wa we pungwà kà yalòng nø làngré lvpat taq lvpat tvnù mvnggá te dø gvlshì we vsvng rìò nøt mvcø̀n laqyà mvtu pungwà dang í we svng dvtit tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vtóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shènv̄l le. Rvgaq tø̀m cø̀n shvngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vtóng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng tìní góng lúnlv́m v̄le. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè aq nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀l we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbv̀n ngà. Rvgaq tø̀m cø̀n shvngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vtóng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe góng lúne. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè aq vdòng kèní mvrvl shø̀ng, mòngzø̀l we pvpung taq màshì dèzvra, kàngpè zalv́m shø̀nge, Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà, wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á, nà dòng kèní mvrvl shø̀ng, mòngzø̀l we pvpung taq màshì dèzvra, kàngpè zalv́m shø̀nge, Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà, wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvng nà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtøt tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì noqngø̀m we mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ svmaré rì vgō wv̄mshì we mvtú dv̀ng svng dvtøt tvlēlv́m íe. Noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m nø pv́n gvray svng vpǿ kūnggá we ang lvjø̄m íe. Shv̀l we nvng cipshì we ang lvjø̄m gø íe. Zìngbóí gø noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshìlv́m dvkvm yv̀ngà. 1 Korintu 11 tut 4 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m svng dvtan yv̀ngà. 4 ciq kèní 5 ciq júrøt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō wv̄mshì we dvngàré kagǿ ínìgø ang vgō svng màpǿshì we íe. Vrá svmaré kagǿ ínìgø vjúrøt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō mvwv̄mshì nìnø ang vgō svng màpǿshì we íe. Kadø íe wani wegǿ nø gosuq dvchipshì we ó vbonge. Shànshér we mìsa kàgvp lúngjv̀m mvdv̀mø gà lò we lúngshaq í we kàgvp woksvng gø cø̀mbv̀n móng í mø̀ò nø wa gà lò we íe. Mushi nø pv́n gvray nvng kà shø̀nlv́m yv́ng høq daqà kvt cø̀mbv̀n móng í mv́r dvkøqshìe wa nø bóngā 34 tut 35 ciq taq vrū yv̀ngà we yv́ngshìe. Dvngàré rì nø vkàngpè tvlē rì í rvt nø dvngàré rì taqkèní wa shvrúngshú wáshì daq we íe. Svmaré rì nø shvmishv́r í we shvngø̀mré mè tvlē íe. Rvcv́ng cèrì shvngbe nø shvngø̀mré rì taq shvngbe vbá we íe. Noqngø̀m we rvtø̀ svmaré rì pàzet í vgō wv̄mshì we nø pvlacè dang gvray kaq vp lúngshì we íe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtøt tvlē we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvgaqò tvrà nø pàíní gø mvlv́m wa svng nø bashà gwen íshà rá. Lushìlv́m mvng svng ngò lvpat tìní nø vmvlv́m wa íe. Ngà oga cønshì rvtø̀. Mòdv̀n.